Polska i Litwa chcą zabezpieczyć energetyczny przesmyk suwalski. Niemcy dopłacą do cen energii dla przemysłu energochłonnego. Dronopad na sterydach uderza w naftowe okno Rosji na świat. Jest 14 listopada 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Dronopad na sterydach bije w naftowe okno Rosji na świat. Drony, wspomagane prawdopodobnie pociskami Flaming, uderzyły w naftoport rosyjski na Morzu Czarnym. Rosjanie atakują w tym samym czasie bloki mieszkalne i inne cele cywilne w Kijowie w masowym uderzeniu nocnym. 14 listopada w nocy doszło do ataku ukraińskiego na naftoport w Noworosyjsku na Morzu Czarnym. Rosjanie informują o zestrzeleniu w sumie 216 dronów, z których większość trafiła do kraju krasnodarskiego, w którym znajduje się ta instalacja. Media nie informują jeszcze o pociskach Flaming, których uderzenie zostało odnotowane w rosyjskich oraz ukraińskich mediach społecznościowych. Wcześniej Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy opublikował film z ich wystrzelenia. Media społecznościowe sugerują także, że elementem uderzenia było trafienie w stanowiska systemów obrony przeciwlotniczej S-300 i S-400 w okolicy pobliskiej jednostki wojskowej. Rosjanie podają, że gruz z zestrzelonych dronów spadł na bazę naftową Szesharis, z której paliwo trafia do naftoportu w Noworosyjsku. Skala zniszczeń nie jest znana, ale to infrastruktura kluczowa dla eksportu ropy i paliw rosyjskich przez Morze Czarne. Szesharis styka się z końcem systemu przesyłowego ropy i paliw Transnieftu oraz z infrastrukturą naftoportu w Noworosyjsku. To element infrastruktury Caspian Pipeline Corporation umożliwiającej eksport ropy z Rosji oraz Kazachstanu. Ataki Ukrainy na rafinerie rosyjskie zmniejszyły przerób paliw, podnosząc eksport ropy z Rosji i powodując rekordowe wykorzystanie naftoportu w Noworosyjsku w październiku, sięgające według Reutersa około 0,73 miliona baryłek dziennie. Przekierowanie eksportu z Noworosyjska do innych portów na Morzu Bałtyckim albo Oceanie Spokojnym byłoby trudne. Tymczasem kolejny naftoport czarnomorski Rosjan o nazwie Tuapse był celem ataku z 2 listopada, powodując pożar terminalu oraz kilku tankowców. Oznacza to, że uderzenie w Noworosyjsk może przysporzyć kolejnych problemów Rosjanom, którzy przez ataki na rafinerię muszą zwiększać eksport ropy, ale jest on z kolei ograniczany przez uderzenia na naftoporty oraz sankcje zachodnie. Z kolei nawet ten obniżony eksport ropy daje coraz mniejszy przychód z każdej baryłki. Przecena rosyjskiej mieszanki Urals względem Brent sięga już prawie $20, przy cenie tej drugiej sięgającej $63–65. Tymczasem budżet rosyjski zakłada średnią cenę ropy w 2025 roku w wysokości $56 za baryłkę Urals, czyli powyżej cen uzyskiwanych obecnie. Bank Finlandii szacował, że przy obecnej cenie rubla i ropy przychody budżetowe Rosjan ze sprzedaży węglowodorów w latach 2025–2026 mogą być o 30% niższe od planu. Rosjanie odpowiadają własnymi atakami na Ukrainę. W nocy z 13 na 14 listopada doszło do uszkodzenia atakami dronów co najmniej 11 bloków mieszkalnych w Kijowie. Zostały także uszkodzone fragmenty sieci ciepłowniczej w niektórych częściach miasta. Jednym z kluczowych celów Rosji jest infrastruktura zapewniająca energię, ciepło i gaz w sezonie grzewczym. Atak z 8 listopada był jednym z największych od początku inwazji, a jego celem była przede wszystkim energetyka, zmuszając Ukrainę do wprowadzenia po raz pierwszy 12-godzinnych planowanych przerw dostaw energii. Ataki Ukrainy na naftoporty są kolejnym sposobem na uzupełnienie sankcji zachodnich ograniczających przychody Rosjan ze sprzedaży węglowodorów. Ich efektywność może rosnąć wraz z wprowadzeniem wsparcia z użyciem pocisków rodzimej produkcji jak Flaming oraz tych dostarczanych z zagranicy. Rosjanie już zanotowali spadek przychodów z eksportu gazu i ropy w pierwszych 10 miesiącach 2025 roku o ponad 20%. Dane z listopada mogą pokazać jeszcze gorszy wynik. Może to być powód intensyfikacji ataków Rosji na cele cywilne i energetyczne na Ukrainie, które mają złamać morale strony ukraińskiej w sezonie grzewczym, który będzie najtrudniejszy od początku inwazji. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Bezpieczeństwo energetyczne przesmyku suwalskiego. 14 listopada odbędą się rozmowy polsko-litewskie o bezpieczeństwie infrastruktury krytycznej na odcinku wspólnej granicy zwanej przesmykiem suwalskim. Wzmocnienie ochrony ma polegać m.in. na budowie osłon znanych z Ukrainy, będącej celem ataków rosyjskich.
Cytuję: po zrealizowaniu długofalowego planu synchronizacji Polski i krajów bałtyckich kolejnym jest zabezpieczenie infrastruktury krytycznej w energetyce. Nasi operatorzy i ministrowie współpracują. Złożyli wniosek na wykorzystanie budżetu unijnego Connecting Europe Facility do dofinansowania takich działań, powiedział wiceminister energetyki Litwy Gabriel Gorbaczewski w podcaście Energy Drink. Dziękuję mu za komentarz, a cała rozmowa już niebawem na stronie internetowej. Dezinformacja smogowa. Minister Klimatu i Środowiska Paulina Henning-Kloska zarzuciła dezinformację tym, którzy twierdzą, że program wymiany kopciuchów czyste powietrze wyhamował. Polski alarm smogowy pokazuje jednak, że ilość wniosków spadła z ponad 201 tysięcy w 2024 roku do 23 tysięcy do sierpnia 2025 roku. Istnieje obawa o kryzys wiarygodności tego rozwiązania. Rozdawnictwo z ETS. Rekompensowanie niższego VAT środkami ETS to rozdawnictwo i na to musiałaby pójść większość środków z ETS. Wsparcie nowego rynku mocy tymi środkami to akurat dobry pomysł, ale on da nie 33, a kilka procent obniżki rachunku, powiedział prezes Polskich Sieci Elektroenergetycznych Grzegorz Onichimowski o propozycji prezydenckiej ustawy o obniżce ceny energii o 33%. Zdanie odrębne. W prezydenckim projekcie ustawy mającej na celu obniżenie cen energii elektrycznej są ciekawe rozwiązania systemowe, oceniła w RMF FM minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Made in Poland. Na morskiej farmie wiatrowej Baltic Power zainstalowano kolejne turbiny o mocy 15 MW, w tym pierwsze 3 wyposażone w polskie gondole wyprodukowane w zakładzie firmy Vestas w Szczecinie. Teraz wieści z Europy. Niemiecki ratunek dla przemysłu. Jest konsensus w rządzie niemieckim w sprawie wprowadzenia dopłat do cen energii dla przemysłu energochłonnego w wysokości 5 eurocentów za kilowatogodzinę w latach 2025-2028. Obniżka cen w tym sektorze ma poprawić jego konkurencyjność na arenie międzynarodowej. Maskirowka węgierska. Węgierski MOL interesuje się udziałami Łukoila w rafinerii serbskiej zagrożonej sankcjami USA. Uderzenie Amerykanów to szansa na derusyfikację i wielka wyprzedaż, na której mogłaby skorzystać także Polska. ETS-2 do przodu. Parlament Europejski zatwierdził opóźnienie ETS-2 do 2028 roku. 5% emisji ma trafić do międzynarodowych kredytów. Popiera też cel redukcji emisji o 90% do 2040 roku, ale daje możliwość elastycznych zmian i rewizji co 2 lata, z możliwością zmiany prawa klimatycznego włącznie. Trump broni atomu z Rosji. Sekretarz stanu USA uznał, że rosyjska elektrownia jądrowa na Węgrzech jest im potrzebna do uzyskania niezależności energetycznej i zdjął sankcje prezydenta Joe Bidena z listopada 2024 roku. Jeszcze wieści ze świata. Zalew LNG z USA. Energy Information Administration przewiduje, że średni dobowy eksport LNG z USA będzie w tym roku o 25% wyższy niż rok wcześniej. Terminal eksportowy Plaquemines LNG od Venture Global LNG zwiększył eksport szybciej od oczekiwań. Jego właściciel dostarcza gaz skroplony m.in. do Polski. Amerykanie w miejsce Rosjan. Amerykańska spółka Carlyle rozważa przejęcie aktywów zagranicznych Łukoila wystawionych na sprzedaż po tym, jak USA wprowadziły sankcje wobec tej firmy oraz Rosnieftu z Rosji za inwazję na Ukrainie. To alternatywa wobec Gunworu zablokowanego przez Amerykanów przez związki z Kremlem. Depresja naftowa. Międzynarodowa Agencja Energii szacuje spadek eksportu ropy i produktów naftowych z Rosji w październiku o 150 tysięcy do 7,4 milionów baryłek dziennie i spadek wartości eksportu o 2,3 miliardy dolarów do 13,1 miliardów. Spadek eksportu o 110 tysięcy baryłek dziennie miał być skutkiem ataków dronów Ukrainy. Atak na Wenezuelę na horyzoncie. USA ogłaszają operację Południowa Włócznia. Może chodzić o atak na Wenezuelę. Siły amerykańskie zostały już wcześniej rozmieszczone blisko tego kraju. Ropa podrożała od świtu o $1 do prawie 64 USD za Brent. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne już w poniedziałek, a jeszcze w weekend jak zawsze Energy Week, czyli mój komentarz tygodniowy. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.